Entonces vamos a hablar tanto de la presión arterial palpatoria como auscultatoria. Vamos a hablar primero entonces qué es un tensiómetro. Entonces tenemos acá nuestro tensiómetro, viene en ese empaquecito y tiene dos piezas principales. Bueno, en algunos tensiómetros estas dos piezas están unidas, en este caso pues acá están separadas. Entonces vamos a explicar el manómetro. El manómetro es esta pieza circular que se encuentra acá, que tiene un indicador en números que van alrededor de todo el manómetro. Cuando estamos tomando la presión arterial, ese manómetro es el que marca la presión. Él mueve su indicador y nos muestra qué presión es la que tenemos en determinado momento. Vamos a hablar ahora entonces de lo que sería la pera. La pera es una bolsa de plástico que al momento se comprime y se descomprime. Nosotros tenemos esta manguera que va conectada a la pera. A nosotros hacer pasar el aire, vamos a inflar esta otra parte del tensiómetro, que sería el brazalete, que hablaremos luego de él. Lo que es importante saber en este momento es que tenemos una perilla, esta, que se abre y se cierra. Cuando está abierta completamente, como pueden ver, al poner a funcionar el nanómetro no marca ningún número, vuelve a cero. Cuando la cerramos, van a ver que no vuelve a cero, sino que marca una tensión específica. Luego liberamos la perilla o la válvula para que el indicador vuelva a cero. Esta otra parte del tensiómetro es el brazalete. Esta debe cubrir completamente el brazo del paciente y debe caber completamente en el brazo del paciente. Cuando lo pongamos, también van a tener que caber 2 dedos por debajo de él. Es importante tener un brazalete del tamaño adecuado para cada paciente, ya que podemos tener errores en la presión del paciente. En un paciente muy obeso, en la que el brazalete no alcance a darle la vuelta al brazo, puede ser puesto sobre el antebrazo y tomar el pulso radial y no el braquial, pero generalmente lo utilizaremos el pulso braquial. Entonces vamos a explicar cómo sería que al momento de tomarle la presión al paciente. Es importante saber que el paciente no haya tomado café o ninguna bebida estimulante, preferiblemente durante el día, pero se solicita 1 o 2 horas antes del examen físico. También nos aseguramos de que no haya fumado cigarrillo y que esté relajado y tranquilo. Vamos entonces si el paciente se encuentra sentado en la camilla, alcanzarle una banca para que ponga los pies y tenga el cuerpo completamente en reposo. Le pedimos que ponga la mano así en forma de pedir limosna o en esa manera, y así poder tener toda la disposición del brazo. Entonces cogemos nuestro tensiómetro, aseguramos la válvula y miramos para qué lado está la manguera. La manguera debe quedar al interior del brazo del paciente. Entonces colocamos cuando lo colocamos, entonces cogemos el manómetro y lo colocamos. Y lo que haremos ahora es palpar el pulso radial del paciente. Entonces se comienza a subir 20 milímetros de mercurio cada vez y a sentir el pulso.
Una vez que los dejemos de sentir, subo otros 20 y luego aflojo la perilla para que baje el volumen. Cuando vuelva a sentir el pulso, que en este caso fue 110 milímetros, esos 110 nos marcan lo que sería, que marca el manómetro, son la presión sistólica del paciente. Cuando tomamos la presión palpatoria, no determinamos la diastólica, solo la sistólica. Esa fue la que marcó 110, bueno, normalmente por estar en estado de reposo 110. A la hora de tomar la presión auscultatoria, tomamos nuestro fonendoscopio. Esto debe ir hacia adelante. Y esto debe tener tanto diafragma como campana. Aseguremos que estén en servicio adecuado. Lo ideal para tomar la presión o escucharla o la auscultación es usar la campana para las arterias. Entonces, aquellos doctores que tengan en la campana y el diafragma es mejor por la campana. Entonces, se coloca. Cada vez que aumenta la presión, estamos pendientes de escuchar el pulso. Y de esa manera es el procedimiento que se haría pues con nuestro paciente. Bueno, de esa manera nosotros escuchamos dos ruidos durante la auscultación. En realidad son más ruidos los de ruido del Korkov, pero vamos a hablar primero de los dos ruidos principales que escuchamos nosotros y así determinamos la presión del paciente. Luego en este video lo importante es hablar de esos dos ruidos. Entonces el primer ruido lo escucha supongamos que lo escuchamos en 110 milímetros de mercurio. Eso es lo que marca nuestra presión sistólica. Luego los ruidos se van aflojando hasta que dejo de oírlos, supongamos en este caso que en 70 milímetros de mercurio. Ahí me indica la presión diastólica. En ese caso nuestro paciente tiene una presión arterial de 110/70, que pues sería pues bien en este momento. Bueno, ahora que sabemos qué es presión arterial de pulso y presión arterial auscultatoria, vamos a diferenciar dos términos que normalmente confundimos: la presión de pulso y la presión arterial media. La presión de pulso es la diferencia entre la presión sistólica y la presión diastólica. Digamos que tengamos una presión sistólica de 120 y una diastólica de 80. La diferencia sería 120 menos 80, lo cual da 40 milímetros de mercurio. Eso sería nuestra presión de pulso. Hablando ahora de la presión arterial media, entonces la definimos como se ve afectada por el gasto cardíaco y por la resistencia periférica del paciente, los vasos sanguíneos del paciente. Esta presión arterial media se determina de la siguiente forma: 2 veces la presión diastólica más 1 vez la presión sistólica dividido 3. Eso nos da la presión arterial media. Entonces, pues ya espero haya quedado todo claro. Ya explicamos pues lo que sería ciclo cardíaco, gasto cardíaco y cómo es el uso pues del tensiómetro y cada una de sus partes y las diferencias entre la presión, estas dos presiones que hablamos. Muchas gracias.